Ne yapıyorlar? Saklanmaya çalışıyorlar. Bana bak. Kadın, asker, çocuk demeden hepsini vur, tamam mı? Hepsini! Zaten öyle yapacağım. Aferin koçum. Göreyim seni, hadi. Gelin benimle. Eğilerek geçmemiz lazım. Kimse kafasını kaldırmasın. Çocuklar, şimdi eğilerek gidiyoruz, tamam mı? Kim en hızlı geçerse ona oyuncak var. Tamam mı? Çok büyük bir oyuncak ama, tamam mı? Anladınız değil mi hepiniz? Eğilerek gidiyoruz ve asla başımızı kaldırmıyoruz, tamam mı çocuklar? Çocuklar, şimdi bir oyun daha oynayacağız. Herkes beni taklit edecek, tamam mı? Kurbağa gibi gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Feyzullah abiniz ne diyorsa onu yapın hadi. Kurbağa gibi. Hadi aslanım. Feyzullah abinin dediği gibi. Hadi bakalım çocuklar. Benim gibi yürüyün. Hadi. Kurbağa gibi yürüyeceğiz, tamam mı? Hadi gelin. Hadi eğiliyoruz hepimiz. Hadi bakalım. Eğil, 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 eğil. Benim gibi eğilin hadi. Hadi. Yavaş yavaş. Hadi eğilin, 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 eğilin. Eğilin. Feyzullah abinizin dediği gibi. Kurbağa olun. Sakın kafanızı havaya kaldırmayın. Aferin. Ulan arkadaş. Otur çabuk, sakın kalkma. Ben sıkıldım, böyle oynamak istemiyorum. Allah kahretsin ya. Öğretmenim, canınız çok yanıyor biliyorum. Ne olur dayanın. Ne olur. İyiyim ben. Tamam, şimdi herkes öndeki asker abiyi takip ediyor, tamam mı? Sakın kafanızı kaldırmayın. Tamam. Hadi çocuklar beni takip edin. Ördek gibi yürüyoruz şimdi. Hadi gelin. Kurbağayı bıraktık. Eğil. Bahar, Nazlı, siz burada kalın. Feyzullah çocukları götürür. Eğil. Kafalarınızı eğin. Sakın havaya kaldırmayın kafanızı. Ateş, ne yapacağız şimdi? Ne oldu? Barikat kurmamız lazım. Her tarafa barikat kurmamız lazım. Sıraları kullanıp barikatlar yapmamız lazım. Yardım edin bana. Giriş kapısını kapatmamız lazım. Doğru. Öteki tarafta da Keşanlı var. Tankla gelseler giremezler. Benim öğretmenin yarısına bakmam lazım. Tamam. Nazlı, duvara dayan. Aga bu ne ya? Böyle mal gibi bekleyecek miyiz? Gelin de hesaplaşalım ya. Bu ne ya? Girişi kapatmak için. Olur. Zaten tırstılar, gelemiyorlar. Gelmiyorlar. Çünkü buraya sıkışıp kaldığımızın farkındalar. Biraz daha sıra bulmamız lazım. Diğer tarafları da kapatmamız lazım. Bütün hevesimi kırdın. Çabuk çözülürsün sanmıştım. Sen beni kendi adamlarınla karıştırdın herhalde Çolak. Bizi bir türlü niye yenemediğini hiç düşündün mü? Oo. Bize anlatacağınız şeyler var. Bak şimdi merak ettim. Seni dinliyorum yakışıklı. Çünkü sizin davanız batıl. Haksız. O yüzden başaramıyorsunuz bir türlü. Başaramayacaksınız da. Onurunuz, şerefiniz, uğruna mücadele edeceğiniz bir amacınız yok. Yanılıyorsun. Benim var. Neymiş? İntikam. Daha haklı bir gerekçe düşünemiyorum.
İntikam alacaksan suçluları bulacaksın. Piç kurusu. Masum insanları değil. Ne masum lan? Ha? Masum insan var mı? Sen gördün mü? Masum insan diye bir şey yoktur. Hepimiz katiliz oğlum. Aç gözünü. Sen de katilsin. Ben de. Doğduğum şehir, büyüdüğüm mahalle, arkadaşlarım, akrabalarım. Her gün binlerce bomba yağdı üzerlerine. Televizyonlar canlı veriyordu. Hatırlarsın, izlemişsindir. Bütün gece tercümanlar o katillerin dünyaya açılan sesi oldu. Çocuklarımızın üzerine füzeler yağarken bütün dünya bilgisayar oyunu izler gibi izledi. İzlediniz değil mi? İzlediniz. Sonra oyun bitince herkes kaldığı yerden dizisine devam etti. Öyle değil mi? Sizde de öyle olmadı mı? Cevap versene Sarı. Aynen öyle oldu. O yüzden sakın bize masumiyetten bahsetme. Susanlar ve bu katliama göz yuman bir dünya dolusu insan senden, benden ve o katillerden daha büyük suç işledi. Sakın bana masumiyet deme. Bu dünyada iki tür insan vardır. Öldürmeye cesareti olanlar ve olmayanlar. Olanlar senin benim gibi katil olurlar. Olmayanlar da ya işbirlikçimiz ya da yardakçımızdır. Bunu anla artık. Komutanım, bunlar mantar gibi çoğalıyor. Cephane ne durumda? Vallahi tükeniyor. Bende de aynı. Durum ne yukarıda? Avcı fena sıkışmış. Komutanım, kolunu kesmeden çıkarmamız imkansız. Ne? Bunları bir halletsek yardıma yetiştir de. Roket! Asıktı! Özel harekat! Polis özel harekat komutanım! Atsan parçaları yetiştiler mi? Hadi hadi hadi! İyi misiniz? İyiyiz çok şükür. Ama yaralımız var. Pusu kurmuş şerefsizler. Allah'ın izniyle şunları bir temizleyelim. Onlara da yardıma gideriz hemen. Seve seve. Hadi temizleyelim o zaman. Teslim olun! Bırakın silahları! Teslim olun! Teslim olun! Kaldır! Teslim olun! Kaldır ellerini! Geç şöyle geç! Bırak silahını bırak! Yürü! Fethi. Dur gelme. Aracın dengesi bozulur. Dur. Kötü görünüyor değil mi? Dayan. İyi olacaksın tamam mı? Kolumu kurtaramazsam iyi falan olamam ben öyle. Ya bir şey yapın böyle bekleyecek miyiz? Destek gelmesi lazım. İtfaiye falan gelsin. Yoksa kolu keseceğiz. Ne diyorsun ya? Siksen olmaz aşık. Pardon. Oğlum, kolsuz keskin nişancı mı olur lan? Avcı, nasılsın? İyi sayılmaz komutanım. Kolumu hissetmiyorum artık. Aşık, komutanım. Destek lazım. İtfaiye falan. Yoksa tek çare kolu keseceğiz. Bak hala ne diyor ya? Oğlum sen duymuyor musun beni? Ben Gonca'mı tek başıma bırakırsam kahrımdan ölürüm lan.
Gonca silahının adı. Tahmin ettim. Ben seni akıllı bir adam sanıyordum Çolak. Sen bildiğin aptalın tekiymişsin. Bu kanıya nereden vardın? Onca savaş ne işini biliyor musun? İşte böyle. Senin gibi canavarlar yaratmak için de. Başardılar da. Bu coğrafyada belki bir 100 yıl daha barış olmayacak. Ama en kötüsü senin gibi budalalar. Neye hizmet ettiğinizi anlamadan öleceksiniz. Ben sadece kendi davama hizmet ederim. İşte bu da ayrı bir budalalık. Bir mendil gibi kullanıp atacaklar seni. İşleri bittiklerinde değersiz bir çöp gibi kalacaksın. Tabii önce bizimkilerin elinde can vermezsen. Hayal görüyorsun. Sık sık böyle hayaller görüyor musun? Hayal görmüyorum, gerçekleri söylüyorum. Sen sadece bir maşasın Çolak. Güya senin gibileri üzerimize salıp boyun eğdireceklerini sanıyorlar. Şehirlerimizde bombalar patlayınca altımıza yapacağımızı sanıyorlar. Asla! Siz üzerimize geldikçe biz daha çok büyüyoruz. Siz her darbe vurduğunuzda biz daha da kenetleniyoruz. Her kan döktüğünüzde biz daha da güçleniyoruz. Yani anlayacaksın. Senin o maşanı tutanlar bizden her nefret ettiklerinde biz birbirimizi daha çok seviyoruz Çolak. Sen iyi ki varsın. Sen olmasan biz ne kadar büyük bir millet olduğumuzu belki de anlamayacaktık. Güzel final. Bunlar son sözlerin olarak tarihe geçecek. Güzel oldu. Canıma minnet. Bu millet, bu ülke en zor zamanlarında, silahsız, mermisiz olduğu zamanlarda, dünyanın bütün güçleri işgal etmek istedikleri zamanda bile boyun eğmediler. Senin gibi bir serseri mi boyun eğecekler? Bir siktir git şuradan. O kadar erken karar verme bence. Çok komiksin Çolak. Yeter! Bu kadar sohbet yeter. Biraz icraat görelim. Yavuz'un bombayı etkisiz hale getirdiği nokta. Sonrasında adamı takibe almış ama hiçbir iz yok. Komutanım Ateş'e ulaşamıyoruz. Keşanlı ve Feyzullah'a da ulaşamıyoruz. Nerede bunlar? İHA'lardan görüntü alabiliyor muyuz? Bölgeyi tarıyorlar komutanım. Güler'i aradın mı? Acil yer tespiti yapmamız lazım. Maalesef ona da ulaşamıyoruz komutanım. Hiçbir sinyal yok. Muhtemelen çekmeyen bir bölgedeler. İyi misiniz Zafer? Komutanım iyiyiz. Polis özel harekattan arkadaşlar geldi. Sağ olsunlar bölgeyi temizledik. Koçlar be. Yine Hızır gibi yetiştiler. Avcı'nın durumu nasıl? Fena komutanım. Acil ambulans ve itfaiye lazım. Aracı yerinden kaldırmamız gerekiyor. Yoksa avcıyı kurtaramayacağız. Ne demek kurtaramayız Zafer? Zırhlı araç uçurma kenarında kaldı. Bizimki de hasarlı. Çekemiyoruz. Ağaçın dediğine göre kolunu kesmezsek kurtaramayız. Ambulansı ve itfaiyeyi yolluyorum. Ne zaman gelirler? Bilmiyorum. Bulunduğunuz yere bakılırsa hemen gelemezler. Komutanım. Hiç vaktimiz yok. Sıkıştık kaldık. Kolda mosmor. Araç yuvarlanmak üzere.
Bekleyebiliyorsanız bekleyin. Yoksa yapacak bir şey yok. Fethi'nin hayatı her şeyden önemli. Emredersiniz komutanım. Daha değil. Merhamet dile. Merhamet dile de bitsin. Asla. Sen biliyorsun. Daha değil. Koskoca komutan daha değil. Tamam bitti, tamam. Bitti. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Hem senin için de daha kolay olacak. Bayılacaksın. Kurula. Yapmayın. Allah'ınızı seviyorsanız yapmayın. Böyle giderse öleceksiniz zaten. Biraz daha bekleyin, araçla beraber aşağı yuvarlamanı mı izleyelim? O zaman sıkın kafama komutanım. Biraz daha bekleyemez miyiz? Ne zaman gelirler bilmiyoruz. Aşık bu tarafa gel. Eylem geç sana şöyle. Komutanım. Bırakın işte. Zorlamayın. Ya ne olur birazcık daha bekleyelim. Lütfen bekleyelim. Yalvarıyorum. Tamam. Biraz daha bekleyelim. Tamam. Allah'ım yardım et ne olur. Beni böyle bırakma. Canımı al, kolumu alma. Ne olur. Tamam yeter. Merak ediyorum. Acaba buna ne kadar dayanacaksın? Yalnız biz bunu özel kuvvet eğitimini dinlenmek için yapıyoruz Çolak. Hadi. Kalbin temizmiş. Keşke başka bir şey isteseymiş. Sen biraz dinlen o zaman. Ha? İlacı ver. Sarı, bu sefer kameraya iyi bak. Çünkü biraz sonra bülbül gibi şakıyacaksın. Nasıl hissediyorsun? İyi değilim. Çok acıyor. Bu kanamanı biraz durduracak. Tamam. Çocuklarıma bir şey olmaz değil mi? Hepsi size emanet. Kimseye bir şey olmayacak. Buradan hep beraber çıkacağız. Sen yine öğrencilerinle birlikte olacaksın, tamam? Tamam. Ben çıkıyorum. Ben de gideyim diğerlerine bakayım. Bunlar onları biraz oyalar herhalde. Hala gelen giden yok. Bu sessizlik ilerlenmek değil mi? Bunlar gerekirse 3 gün 3 gece beklerler. Yardım gelmeyecek.
Telefon yok. Yiyecek yok. Su yok. Üstüne üstlük bir sürü çocuk var. Peki ne yapacağız? Bizi alsınlar bari, çocukları bıraksınlar. Dur bacım. Biz bitti demeden bitmez. Bizim kitabımızda öyle hemen teslim olmak yok. Keşan doğru söylüyor. Bu sadece silahlarla yapılan bir savaş değil. Psikolojik bir savaş. Sinir harbi. Bunlar vazgeçmeyecek. Biz asla vazgeçmeyeceğiz. Allah sabredenlerle beraberdir. Amenna. Sinirlerin sağlanmış Sarı. Hakkını yemeyin. İraden güçlü. Maşallah dayanıklısın da. Zaten 2 tokatla çözülen adamlardan da ben haz etmiyorum. Takdir edersin ki. Sizinkiler öyle işte. Hatta tokata bile gerek kalmıyor. Şimdi kaşlarım çatınca ağlamaya başlıyorlar. Neyse. Konuyu dağıtmayalım şimdi. Şu anda sana konsantreyiz. Konu sensin. Çok enteresan. Bu elimdeki iğnenin özelliği şu küçücük şey enjekte edildiğinde bütün sinir sistemini felç ediyor. Acayip değil mi? Bakalım nasıl yapıyor. Derin bir nefes al Sarı. Geçmiş olsun. Evet. Enteresan olan ne biliyor musun? Bu yöntemle ne sen ne de ben hiç yorulmuyoruz. Hatta birkaç dakika içerisinde ben sormadan sen anlatmaya, hatta zırıl zırlamaya başlayacaksın. Tabii ki ben de bu görüntüleri kaydettiğim için bütün bir dünyaya zevkle servis edeceğim. Doğruyu unutmuşum. Kimlerin kucağına oturduğunu. Hepsinin televizyonu var, gazetesi var. Var oğlu var. Açıkçası günümüzde bir ülkeyi tamamen çökertmek için nükleer güçten sonraki en önemli silah sosyal medya. Gerçi sen bunları biliyorsundur. Öyle değil mi? Asker dediğim bunları bilir. Yani savaşlar artık eskisi gibi cephelerde değil komutanım. Zihinlerde. Bilgisayar ekranlarında. Bana bak. Biz bizeyiz. Özlüyor musun eski günleri, o sıcak savaş günlerini ha? Ha? Oo. Sarı. Bizimle kal. Özlemiyor musun? Uzun zamandır hiçbir şey özlemiyorum. Hadi. Hayır. Kızılı da mı özlemiyorsun? Ah. Pardon, sen artık doktorla berabersin. Doğru. O porselen de şimdi nasıl aşık olmuştur sana. Yazık, ne bilsin. Sarı. Sen başladın bile. Ha? Biraz böyle hafifledin. Kaslardaki ağrılar bile çoktan gitti. Ha? Sarı. Hatta birkaç dakikaya pamuk helvaya döneceksin. Sesin geldi. Sizi dışarıda bekliyorum. Ne demek geldi? Nasıl habersiz gelir? Bilmiyorum. Geliyorum sarışın. Sebo'yu alamamışlar. Beceriksizler. Polisler destek atmış. Ne yapalım? Bir şeyin içine sıçmadan dur yeter. Gerisini ben halledeceğim.
Ne güzel bir gün. Bol misafirle. Amca kızı. Bu ani ve habersiz ziyaretini neye borçluyuz? Büyük Bey'den selam getirdim. Aleykümselam. Sana verdiği kredi dolmak üzereymiş. Ben kimseden kredi aldığımı hatırlayamadım. Bütün işleri batırdın Çolak. Ne oldu Karabayır'da yapacağın biyolojik saldırıya? O iş sarmadı ya. Yani bir beden küçük geldi. Belden sıktı biraz. Vazgeçtim. Büyük Bey ve ortakları senden bir şey bekliyor. Bir şey. Ama sen veremiyorsun. Çünkü ben Büyük Bey ve ortaklarına bir şey vermeyeceğim. Daha büyük bir şey vereceğim. Daha güzel bir şey vereceğim. Anladın? Sana bir anahtar gönderdim Sebo'yla. Ne yaptın, aldın mı anahtarı? Sebo'yu düşman aldı. Ne? Nasıl alacaksın anahtarı peki? Sakin. Sıkıntı yok. Sebo akşama burada olur. Öyle mi? Nasıl olacakmış peki o? Sakin. İçeride bir adamım var. Sebo'yu bana getirecek. Peki kimmiş o? Yerin kulağı var. Avcı, Erdem Yarbay'ım soruyor. Durumun nasıl? Artık bir bok hissetmiyorum komutanım. Komutanım, kurtarmanın hemen gelmesi gerekiyor. Avcının durumu kötüleşiyor. Tamam, yola çıktılar. Ama ulaşmaları biraz zaman alabilir. Dayanamayacak. Hadi biraz daha sıkın dişinizi. Sıkacak diş kalmadı komutanım. Tamam, bekliyoruz. Avcı, dayan. Bütün bunlar senin yüzünden, biliyorsun değil mi? Hala bana anlatacakların var. Nasıl bu hale geldin? Bak her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum. Yeter ki buradan kurtulmama yardım et. Büyük Bey dostlarına çok mahcup oldu. Türkiye'nin sınır bütünlüğünü bozmak yeterince zor zaten. Çok az vaktin kaldı. Her şeyi deniyoruz. Her şeyi. Gelişmeleri takip ediyorsundur. Kurbağa taktiği uygulayacağız. Bilirsin, kurbağayı kaynar suya birdenbire atmıyoruz. Sıçrayıp çıkmasına izin vermeyeceğiz. Önce sevdiği suya sokup yavaş yavaş ısıtıp haşlıyoruz. Aklın yolu bir. Biz burada ona fare oyunu diyoruz. Fare uyuyan adama yanaşır. Bir kemirir, bir üfler. Bir kemirir, bir üfler. Adam sabah uyanır bakar ki... burun gitmiş. Türkiye'de bizimle uğraşan kim varsa... hepsini mezara sokacağım. Bakan, müsteşar, meclis başkanı, kurmay başkanı... kim varsa bizimle mücadele edecek, emir verecek, kimseleri kalmayacak. Bu dediğini yapabilmen için Sebo'yu içeriden çıkartman gerekiyor. Başka çaren yok. Bütün bilgiler o anahtarın içinde. Acele et. Senin beceriksizliklerinle daha fazla uğraşmayacağız.
Merve? Seni daha önce de uyarmıştım. Benimle bu şekilde konuşma. Sen de işini doğru dürüst yap o zaman. Çünkü bir kez daha başarısız olursan yanarsın. Bana bak kadın. Ne sen ne de o büyük bey beni tehdit etmeye sizin büzüğünüz yetmez. Sen büyük beyi çok hafife alıyorsun. Merve sen misin? Gerçekten sen misin? Benim aşkım. Seni çok özledim. Ben de. Ben de. Nereye kayboldun? Uzaklarda değilim. Hep orada olacaksın. İyi misin? Bana orada çok iyi bakıyorlar. Geleceğim ben de geleceğim. Daha zamanı değil Yavuz. Benim yüzümden gittin. Benim yüzümden gittin. Gittim. Çünkü gitmem gerekiyordu. Kiminle dans ettiğini hiç bilmiyorsun. Sen de beni fazla hafife alıyorsun. Hem de çok fazla. Şimdi git. O büyük beyine benden selam söyle.
Ne olur. Ne olur gitme. Aşkım. Gitmem gerekiyor. Ne yapacağım? Sen çok güçlüsün. Yavuz sen çok güçlüsün. Bu durumdan da kurtulacaksın, tamam mı? Başka şansın yok. Merve ne olur gitme. Merve ne olur gitme. Merve gitme ne olur. Merve! Merve gitme, Merve gitme. Merve gitme ne olur. Merve! Bunları dışarı çıkarabilmemiz için bir yol bulmamız lazım. Şu bayrağa bakın. Ne olmuş bayrağa? İndirelim. Delirirler. Yapabilecek misin? Korursanız yaparım. Hadi aslanım, göreyim seni. Yanına birkaç kişi daha al. Ne yapıyor lan o? Bayrak direğe doğru gidiyor. Lan bu bayrağı indirecek. O iş biraz zor. O bayrağın direğini alır adamın bir yerine sokarlar. Nasıl korkma? Nazlı korkma. Hiçbir şey olmayacak, korkma. Bayrağımızı indirmeye gidiyorlar. Böyle bekleyecek miyiz? Ben gidiyorum. Otur oturduğun yerde. Ben varken senin ne işin var? Sen mi? Ben mi? Ben gideceğim. Ya durun, nereye gidiyorsunuz? Dışarıda o kadar adam var. Ya anlamıyor musunuz? Tahrik etmeye çalışıyorlar bizi. Tamam. Ben de tahrik oluyorum işte. Ne var bunda? Ya deli misin, manyak mısın, nesin, öleceksin. Tamam. Bunda da sıkıntı yok. Ya ateş, gitmeyin bir yere. Nazlı, sen karışma. O bayrak inmesin diye biz binlerce şehit verdik. O bayrak benim canım. O bayrak benim kanım. İşte bu aga! Ben gideceğim lan. Ben gideceğim. Ben gideceğim lan. Ben gideceğim. Bana bak. Keşanlı mısın nesin? Git o bayrağı al. Buraya getir. Biz koruyacağız seni. Yok, yok. Koruma istemiyorum. Kimse beni korumasın. Kimse korumasın ha! Allah'ın delisi. Güzel. Hayır.
Aslan kardeşim benim. Ben seni namahrem eline bırakır mıyım be? O kadar adam bir adamla başa çıkamadınız. Seni indirecek daha durmadı anasından. Aslansın be abi. Var ya ileride ben de senin gibi olacağım. Allah'ını severim be. Benim aklıma bir şey geldi. Ne geldi lan? Bak şimdi. Güller Hanımlar hangi bölgedeler komutanım? Şurada bir yerdeler. Bu bölgede muhbirimiz veya istihbarat elemanımız var mı, ben bir araştırayım. Çok iyi olur Yasin. Ben de koruculara haber saldım. Köy köye bakıyorlar. Hadi abi. 1, 2, 3. Gün doğdu ve uyandık siperlere dayandık. Gün doğdu ve uyandık siperlere dayandık. Saptırın bunları! Saptırın! Saptırın! İstiklali nuruna da kanlara boyandı. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Hadi! Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.